Sizce yemeklerden merhaba. Bugün karşınızda iki çeşit yemek tarifinleyim. Birincisi kremalı patates, bir diğeri de şnitzel köfte. Tavuk kıymasından yapacağım. İlk önce patatesi yapacağım. Malzemelerimi söylüyorum. 2 paket kremam var. 8 adet orta boy patatesim var. Biraz tuz ve fırına atacağım. Yaklaşık 35-40 dakika kadar da fırında pişer. 200 derece. Patatesimiz bu. Evet, şimdi tel köftemiz için gerekli malzemeleri söylüyorum. Yarım bardak galeta unum var. Bir orta boy rendelenmiş soğan. Bir adet yumurta. Biraz maydanozum var. Kimyon. Karabiberim. Ve biraz da tuzum var. Tabii ki içi içinde gerekli olan malzemelerim burada. Haşlanmış yumurtam var. Turşu salatam var ve kaşarım var.